payo kumbuh baka tinggian tampak nandari sari lama jalan raya ke Pekanbaru dalam daerah Tanjung Pati nan jauh lah diampiakan nan matah alah dimasak buya babaso tentang itu taibo wati kami ambo takui leo ko mamaco pantun itu ambo tutu semakan. Iya kan? Sayangnya nyo tadi ndak bapantun menyuruh ambo makan. Kok dapat kan bapantunnya? Tali kayu panjang 9, orang mama hateh pelang, kanela anak lumbo-lumbo. Buya ambil air basuh lah tangan. Makanlah sado nantai dang. Kita habisin sadonya. Dia ambo ndak pantun nanyo, ambo balik je pantun tu. Dari pitalah ke batipuh subuh-subuh guguk melintang sedang ke sawah boleh namuh kono memakan nantai dang.